Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr regional istoriya muzeyin uzmanı Georgieva Alöna. Zaman hayır olsun sizä, Alöna Georgievna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da büün geldiniz Gagauziya gün-gündän programasına katılmaa deyni. Zaman hayır olsun, saa ol, ani siz bizi çaardınız. Da biz var nicä annadalım sizä çok meraklı işlär. Çünkü muzeydä bulunêr çok gözäl, gözäl işlär. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, martın 18-indä her yıl Moldova devletindä muzeylerin uzmannarı kendi profesional yortularını nişannêêrlar Halklararası muzeylerin günü. Regional istoriya muzeyi Komrat kasabasında bu yıl 55 yaşını tamannêêr. Nasıl çalışmaa çeketti? Yıldönümü için Kirsova küüyündä bilim-praktika konferenţiyası geçti, angısı topladı devletin türlü rayonnarın uzmannarını, bilim adamnarını, aaraştırıcıları, millet muzeylerin temsilcilerini. 2024-cü yılda yortu geniştän bakıldı. Yortulu toplantıda bulundu bizim televizion grupamız da. Alöna Georgievna, ilktän teklif ederim, siiredelim süjeti, nasıl geçti bu yortulu toplantı, ondan sora ilerledecez konumuzu. Bu yortu geçti. Gagauz kulturasının ilerlemesindä muzeylär önemli rolü oynêêrlar. Şindiki vakıt avtonomiyada 13 muzey işleer da herbirindä kendi özel istoriyası var. Komrat kasabasının istoriya muzeyindä 55 yıllık istoriyası. Bu önemli bir data gagauz halkın istoriyasında, nışannadı Gagauziya kultura bakannıın başı Marina Semönova. Gagauzlarda var ölä bir derin fikirli söleyiş: su akêr, ama kum kalêr. Geçirelim bir analogiya. Yıllar giderlär, vakıtlar akêrlar, anılmış olaylar yazılêrlar, uşaklar büüyerlär, gençlär ihtärlêêrlar, ihtärlar bizi brakêrlar. Ama kalêr bir, kalêr istoriyamız. İstoriyamız, angısı lääzım korunsun paasız zenginnik gibi. Bu iştä yardımcı olêr bizim muzeylerimiz. Zamandaş vakıttan muzeylär çok zaamet koyêrlar halkın istoriyasının korumasında. Bizim en önemli davamız sade sizinnän barabar üzä çıkarmaa unudulmuş dedelerdän kalma zenginnikleri, korumaa hem göstermää onnarı evlat boylarına. Sizin çalışmanız, sizin bilgileriniz kolaylık verer büünkü konferenţiyanın geçirilmesindä. Bilerim, ani herkezi bu salonda bulunan annêêr bu olayın faydalı maanasını. Onuştan bütün ürektän isteerim sölemää saa olun, ani pay aldınız da bizimnän bilä burada bulunêrsınız. Umutlanêrım konferenţiyanın ii başarılarına, hem dä ani büünkü eni fikirlär hem çıkışlar muzey sferasına faydalı olaceklar. Hiçbir şüpesiz isteerim sölemää, ani büün burada biz sizinnän yazêrız istoriyanın taa bir sayfasını, angısı ilerledecek hem koruyacek gagauz halkın kulturasını. Yubiley datasına hazırlandı hem geçirildi bilim-praktika konferenţiyası, nereyi teklif edildilär musaafirlär, angıların arasında Gagauziyanın başkanı Evgeniya Guţul da bulundu. Bän vardı gittiim taa muzeylär bizim Gagauziyada, ama isteerim taa çok. Hepsi muzeydä olmaa, görmää, annamaa, annatmaa bizim dä uşaklara, ne kadar gözäl bizim tradiţiyalarımız etişti bizim yıllarımıza. Komrattaki muzeyini kurdular karı-koca Marinovlar, Anatoliy hem Anna. Büün onnarın işini ilerleder onnarın oolu Vladislav Marinov. За свою более полувековую деятельность музей из комнаты краеведения стал одним из... 50 yılın içindä, ne kadar muzey çalışêr, o bir içerdän oldu diil sade Gagauziyanın, ama Moldovanın üülen tarafının muzeylerin en büük birisi. Bän şükür ederim kendi anamı, bobamı muzeyin kurulması için, onnarın zaametleri için, milli kulturanın koruması için hem onun için, ani Anatoliy hem Anna Marinovlar korudular 18-ci asirin istoriya-arhitektura kompleksini, o Komrat kasabasının kafedral klisesini. Конца XVIII века главный кафедральный собор Комрата. Bilim-praktika konferenţiyası iki bölümä görä ilerlendi. Birindä laf gitti gagauz kulturasının dünnesindä muzeyi hem kultura dünnesi muzeydä temaya görä. Ama ikinci bölümün temasıydı zamandaş muzeyi: becermeklär, problemalar hem kolaylıklar. İsteerim çizgilemää, ani bölä üüsek uurda ilk sıra bilim praktik konferenţiyası geçti başküüyündä, angısı adalıydı sizä, muzeylerin uzmannarına. Adetä görä, martın 18-indä kendi yortularında çoyu muzeylär gelennär için çalışêrlar. İnsannarın çoyu büük havezlän bekleerlär bu yortuyu, çünkü gecä dä var nasıl muzeydä bulunmaa, muzeyin işinnän derindän tanışmaa. Söleseniz, çok mu insan geldi bu yıl muzeyin işinnän, gagauz halkın paalılıklarınnan tanışmaa, angılarını bizim dedelerimiz kullandılar, bizä dä braktılar görmää hem üürenmää? Buyurunuz. Bizdä pek çok insan geler. Hiç bakmêêrız, ani bölä olaylar olêr. Ama insan geler, çünkü bizim meraklı bizim istoriyamıza, bizim nesoy yaşardılar bizim dedelerimiz, nasıl ona getirärdilär bütün işleri, nasıl onnar işlärdilär bu eri. Çünkü bizim muzeyimiz annadêr bütün bizim Gagauziyayı. Çünkü muzeyä bizä getirerlär herbir taraftan, yani diil sadecä gagauzlar olsun, bulgarlar, Ukraina, Moldova, yani herbir insan burayı gelärkän, bizä gelärkän, başka da ülkelerdän gelerlär. Çok meraklı. Biz annadêrız, bizim işçilär var. Annadınca hepsi deerlär, ani biz geçtik o zamannara, nasıl onnar o zamandı, ani çok zordu onnara o vakıtlarda. Yani işlemää lääzımdı, hem insan işidärkän, annadarkän, sölärkän, onnar deerlär, nasıl siz gözäl getirersiniz hepsicini, nasıl o zaman vardı. Da bizim uşaklarımız, bizim musaafirlerimiz söleerlär, ani çok gözäl bir iş, ani hepsi muzeylär, kim dä olmasa, bizim dä muzey, çünkü Gagauziyada 13 muzey var. O üzdän hepsicii bir bölä, hepsi bir türlü diil. Herbir koyu kendi bir gözäl bir bölä bir, nasıl, gümüş gibi. Bir tohumcuk deyecez. Tohumcuk, evet. Onnar götürüncä, söleyincä, herbir muzeyä gidärkän, onnar deerlär, biz buradan bunu aldık, buradan bunu aldık. O kadar gözäl adetleriniz hem bütün sizin işiniz. Sölediniz kendi sözünüzdä, ani biz annadêrız. Söleseniz, büünkü günnär kaç kişi regional muzeydä Komrat kasabasında çalışêrlar? Büün dä bizdä muzeydä çalışêr 13 kişi. Herbir kişinin var işi, var muzeograflar, var hranitelь, direktor hem başka personal. Hepsicii, yani direktordan başlamaa, hem tehpersonal, hepsicii çalışêr bütün üreklän. Hepsicii biri-birimizä yardım ederiz. Çünkü bunu götürmäk lääzım bütün üreklän. Da hepsicii bunu ölä dä götürer. Dediniz, 13 uzman çalışêr Komrat kasabasının muzeyindä. Taman ne kadar muzey bulunêr bizim avtonomiyamızda. Halklararası muzeylerin günü için açılêrlar eni eksponatlar hem sergilär, festivallär hem dä ekskursiyalar geçirilerlär. Neçinki muzeylär koruyêrlar hem dä andırêrlar bizim dedelerin zenginniklerini. Alöna Georgievna, söleseniz, ne kadar insan bıldır bulundu regional istoriya muzeyindä? Burada var nasıl söleyäsiniz, hem turistlär için, hem dä bizim, söleyecez, Gagauziyanın gelenneri için ya da başka memlekettän, söleyecez, musaafirlär için? Musaafirlär, bän şindi söleyim, var Türkiyedän, İspaniyadan, Germaniya, sora İndiya vardı, bu senä bizä geldilär İndiyadan, Belorusiya. Yani bän şindi başlarsam sölemää, yani çoku. Çünkü bütün insannar, kim gelebilir, Çehiyadan direktor geldi pivzavodun, o bizä söledi, bän bir daa gelecäm, çünkü bizdä var bölä bir oda muzey içindä, neredä gelennär bir ideya olarak brakabilirlär. Sora, açan gelerlär başkalar, biz göstereriz. Meselä, Türkiyedän geldilär operadan. Onnar bizä getirdilär bir ölä, Çanakkaleedä dur yolcu. var bölä bir savaş vardı Türkiyedä. Çanakkaleyada var ölä bir pamitnik. Onnar için, türklär için çok önemli o pamitnik. Onnar bizä bunu götürdülär. Deer, bizim insannar gelincä göreceklär, ani biz dä burada varız. Bizim Moldovadan da Kişinöv, Tarakliya, çok-çok insan, Tomay, şindi çoktan çocuklar geldilär Tomaydan, çok memnun, kolledj çok getirer bizä uşakları, çünkü onnar, turizm var kolledjdä. O üzdän onnar burayı bizä getirerlär, görsünnär da taa yakın olsunnar kendi profesiyasına. Kendi zanaatına. Kendi zanaatına. Bileriz, ani turistlär pek meraklanêrlar halkların istoriyasınnan, onnarın adetlerinnän, kulturasınnan. Gagauziya da kalmêêr bir tarafta. Söleseniz, angı eksponatlarlan taa zeedä meraklanêrlar turistlär? Onnar el işi çok zanaatlanêrlar. El işi, o bizdä peşkirlär, kıyafetlär, fistannar. Çünkü onnar, bizim dedelerimiz bir baktıynan giyärdilär sadecä yün. Yazın da, kışın da. Ama sadecä dokumaklan taa incä yazın, taa incä kumaştı, kışın taa kalındı. Onnar çok meraklı, yani biz, gagauzlar hem bulgarlar, biraz ayırı. Bizdä taa koyu renklär, bulgarlarda taa açık renklär. O üzdän onnar çok, hem arheologik tarafından hep çok interes var. Nedän? Çünkü burada bulunêr para, Osman parası, rus parası, imperiya, Rus imperiyasından taa vakıtlarından var bölä bizdä sergi, neredä biz koyêrız. Da pek, yani herbir eksponat meraklı onnar için. Gagauz, meselä, şindi çok var bizim poetlarımız, yazêr çok gözäl şiirlär, çok gözäl kitapları. Onnar eni, Todur Zanedi alalım. Çok gözäl iş biz yaptık onnan barabar. Kiyat, üç tomnik biz onnan barabar bunu yaptık. Muzey katıldı bu granta, işä. Da biz açarkan orada üç dildä: angliyski, rumınski, gagauzski, russki. İnsan açınca biz onnara göstereriz. Orada hepsi adetlär, türkülär, masallar. Yani herbir eksponat, ne var muzey içindä, hepsicii meraklı. Yani bunu deyim, bu diil meraklı, diil, o yannış olacek. O üzdän hepsicii bizim için meraklı. Kalendarda martın 18-i 1977-ci yılda peydalandı, açan Halklararası Sovetin muzeylerin sıradakı oturuşunda cümlä kabledildi kararlamak için bu kultur yortusunu. Söleseniz, büünkü günnär ne kadar eksponat regional muzeyindä bulunêr, korunêr sizinnän, muzeyin uzmannarınnan? Muzeydä bulunêr 88 bin eksponat. Bizim muzeyimiz hem büük bizim avtonomiyada, hem büük muzey, kimdä hem çok fondlarda var eksponat. O bizim, bölä kim dä gelmezsä, biz annadêrız. Orada eksponatlar hertürlü var. Yani etnografiyada, arheologiya, sora ev işleri, yani предметы быта. Hertürlü, yani ne soy, kitaplar, dokumentlär, yani çok, çok eksponat var. Büün biz sayılêrız hem büük muzey bizim avtonomiyada. Alöna Georgievna, çok programa yazêrız muzeylerin uzmannarınnan, ama bir sade açıklamadık burada, nasıl geçer proţes. Eksponatları sizä getirerlär, ileri dooru ne olêr? Eksponatları getirincä, kim getirer eksponatı, biz insandan bütün ne kadar var informaţiya, hepsini çıkardêrız. Kim onu yaptı, angı yılda, kim dokudu, kimä verildi. Hertürlü, çünkü var bizdä eksponatlar, 150 yaşında da var. Yani onun büünä kadar biz pinincä açarsak, onun herbir eksponatın var pasportu. Bän şindi o pasportu açarsam, bän sizä söleyecäm, kim onu getirdi, ne gün getirdilär, kim onu dokudu, hepsicii informaţiya, nasıl bu insan istedi, dokudu, nasıl üreesindä tuttu o zamanda da dokudu o, sevgi bir, yoksa vardı bir kahırı mı, Çünkü herbir iş, kim dokunmuş, orada kim dokardı, herbir kadının içindä kız vardı, kadın, uşaklar, kızlar 12 yaşından zaten lääzımdı bilsinnär dokumaa, çeyizlik hazırlardı. O üzdän herbir iş var canı. Yani, yasa sevgi, yasa biraz ii diil durumları, da bunu biz hepsicini isteeriz yazmaa, da insannara bunu götürmää. Çünkü herbir eksponadın var bir istoriyası. Küçücük, ama istoriyası var. Şindi büünkü günnär var nasıl çetin sölemää, ani hepsi 88 bin eksponatların var pasportları muzeydä. Evet, herbir pasportu var. Hepsini biz yazêrız. Nu, şindi biz ilerledi bizim işimiz. Şindi var bilgisayar, biz şindi bilgisayarda, ama evelki vakıtlarda hepsi yazılardı eldä. Hepsicii yazılardı evdä, var kitaplar, açılêr, onnar şindän çok eski, açêrsın da hepsini bölä okuyunca sän girersin o vakıda. Yani, biz annadınca insan geler, meselä, benim bobam getirdi bir resimni, armatadaydı. O getirdi bir. Biz onu arêêrız, göstereriz. Ne dedi o adam, hepsini, açan o adam yok şindän diri, ama açan okuyêr, o adam kimi aramış, deer, o kadar siz hepsini yazdınız, yani biz sansın onunnan lafederiz. Çünkü onnar aaraştırıcı. Şindi gençlär çok isteerlär aramaa, isteerlär annatmaa, ani onun dedeleri ili babuları evelki vakıtta ne soydu, nicä, naşı verdilär, hepsi çok meraklı. Taa ileri nicä annaşıldı, tefterlerä yazardınız onnarı, ama büünkü günnär kompyuterä geçirmeersiniz mi? Söleyecez eksponatların pasportun. Geçireriz kompyuterdä. Şu anda bizdä var muzey app, ani gider hemen Kişinöva. Kişinövda, Kişinöv ölä bir programa yaptı. Ani hepsicii, bütün muzeylär, bütün Moldoviyada şindi var bölä programa, muzey app. Şindi orada hepsini görebilirlär. Taa kolay da çalışmaa zamandaşta. 1978-inci yılda Halklararası muzeyleri günü çeketti bakılmaa 150 devlettän zeedä. Sizin bakışınıza görä, söleseniz, büünkü gençlär meraklanêrlar mı istoriyamızlan? Meraklanêrlar. Var gençlär gelerlär, söleerlär, te bän yazêrım, okulda verdilär bir ev işini deyecez. Ev işini. Ev işi, da. Geler dä sorêr, var nicä bän te bunu te isteerim aaraştırma yapmaa. Siz bana, bizä yardım edeceniz. Biz dä yardım ederiz, onunnan oturêrız, ne ederiz, çıkarêrız, annadêrız. Meselä, şindi Kişinövdan geldi bir kızçaaz, ona pek lääzımdı bizim halılarımız nasıl yapılêr. Saa ol, bizim var yazıcılar, Stepan Bulgar, var bir kitabı. Marya Vasilyevna Maruneviç, onu da unutmayalım. Çünkü çok, çok gözäl bir iş, yani biz herzaman ona dokunêrız. Çünkü onsuz Marya Vasilyevna için biz bir şey yapmadık. Çünkü orada Kuroglu, yani hepsicii bir koydular canını. Da insan açan, gençlär geler, biz açınca, yani beki var kütüphanedä bu kitaplar, onnar gelerlär bizä, da deeriz, te var bölä, bölä, siz gösteriniz. Biz deeriz, şindi var internettä dä, girebilirsiniz da orada da bulabilirsiniz. Da biz göstereriz, da onnar gelerlär internettän dä okuyêrlar bu kiyatları. Marya Vasilyevna da, Bulgar da, bizdä var научный центр. Ne kadar bu kolayladêr işinizi sizin. Taa ileri insan açan gelärdi, siz lääzımdı kaldırasınız hepsi. Hepsi kiyatları, hepsi arhivleri. Şu anda biraz taa kolay, kolay. Ama hep işimiz var. Yani sölemää, ani kolaylık da işi yok, yok. İş hep kadar var. Elbetki, muzeylerdä iş yok nasıl bitsin. Alöna Georgievna, söleseniz, gelerlär mi muzeyä üüredicilär, gelerlär mi dersleri burada geçirmää? Gelerlär. Bizdä kollecdä var ölä bir turizm, ölä bir profesiya. Zanaat. Zanaat, turizm. Da biz direktorlan Mariya Dmitrievnalan yaptık bir dogovor, ani onnarın uşaklar gelsinnär bizä, biz onnarı üürederiz. Te bu pasportları nasıl yapmaa, te açan getirerlär ilk eksponadı, naşey yapmaa o eksponatlan, naşey yazmaa, nereyi yazmaa, nesoy bu dokumentleri getirmää olsun hepsicii sırada. Da ona oturup bizimnän bütün ay biz onnarı üürederiz ekskursiya yapmaa, uşaklar bitkidä. Biz çaarêrız üüretmenneri, sora onnar üüretmenin önündä annadêrlar, hepsicii bir ayırêr bir zalı, da hepsicii üüredicilär annadêrlar ekskursiya. Yani onnar o kadar girerlär bunun içinä. Meraklanêrlar. Meraklanêrlar pek dä, deerlär, bän te bunu isteerim annatmaa. Biz deeriz, alınız. Sora var uşaklar deer, bän dä bu zalı isteerim annatmaa. Buyurun, hep kadar, yani olmêêr bir türlü. Herbir insan getirer ekskursiyayı tam başka, yani hepsi bütün, orada var yıllar, onnar bir türlü, ama laflar taa başka. O üzdän uşaklar açan gelerlär, onnar çok sevinerlär dä, üürenerlär dä. Var bizdä, şindän bizdän çıktı, praktikaları onnar bitti, gitti, da o işleer şindi muzeydä. Angı klasların üürenicileri, deyecez, taa pek meraklanêrlar istoriyaylan? Küçüktän. Bizdä ani sadiklerdän gelerlär. Uşak başçalarından. Uşak başçalarından. Gagauz dili var. Onnar gelerlär, üüretmennär, biz isteeriz gagauzça. Biz annadêrız üüretmennän barabar. Çocuklar da hepsicini annadêrlar gagauzça. Moldovan dilindä uşak başçasına gelerlär, moldovan dilindä söleeriz. Yani biz, çünkü çocuklar görüncä bu eksponatı, başçada orada, sadiklerdä o kadar yakın hepsicii yok. A burada üüretmen gösterer, onnar bunu görerlär. Da hepsicini bölä annadêrlar. Te bu küçük yaşta uşaklar isteerim annamaa, üürenmää, taa pek angı eksponatlarlan meraklanêrlar? Mutfak eksponatları. Hem bizdä var yabannar. Yabanı, orada onnar kaybelerlär. Onnar açan oraya girerlär, hem balıklar var orada bizdä. Elbetki, çocuklar orada çok sevinerlär. Ama söleyim, herbir eksponat, onnar sorêrlar, annadêrlar, biz göstereriz, nasıl dokunardı palı, biz göstereriz palıyı, biz göstereriz hepsicini, nasıl bu yapılardı, bizdä var iplär, hepsicini, ne söleyim olsun, nasıl ip olêr, ona hepsini bunu biz ikimiz, yani hem üüretmen, hem biz çalışêrız, yani çocuklara getirmää bunu. Ne isteerim sölemää, ani hepsi bu 80 bin eksponatların lääzım biläsiniz istoriyasını. Bu çok eder. Çok, çok. Kafa lääzım kompyuter gibi olsun. Kafa lääzım kompyuter gibi olsun. Her yıl dünnenin hepsi muzeyleri teklif ederlär pay almaa bu gündä, üüseltmää deyni muzeylerin rolünü, geçirip maasuz parasız toplantıları yılın temasına görä. Halklararası muzeylerin günü anılmış oldu kararlama günündän sora. Deyecez, 2009-cu yılda bu gündä pay aldılar 20 bin muzeylerin uzmannarı dünnenin 90-dan zeedä devletlerindän. 2012-ci yılda sayı muzeylerin pay almasında zeedelendi 30 binädän 129 memlekettä. Ne isteerim sölemää, çok saa olun. Alöna Georgievna, ani geldiniz, annattınız Komrat kasabasının muzeyin işi için. Allah baaşlasın sizä uzun ömür hem dä taa çok yıllar çalışasınız bu uurda hem dä zeedeleyäsiniz bizim eksponatları. Saa ol, buyurun, gelin. Hepsinizä dä teklif ederim, geliniz muzeyä. Zerä muzeydä çok-çok var ölä işlär, ani hepsicini bilmeersin, ama açan dokunêrsın, açan görersin, ozaman kendi istoriyanı biz annadêrız hem unutmasınnar bizim uşaklar. Neçin ki önemli bizim için bu. Neçin ki herbir halkın herbir kişisi, insanı lääzım bilsin kendi halkın istoriyasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, te bölä laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Regional istoriya muzeyin uzmanı Georgieva Alöna Georgievna. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.